Ureuëng nyang off normal. Bahasa cuma pungo nyoe kan sa kureueng 1000 kan, ladôm pungo bui, ladôm pungo asèe. Nyang pokok jih tamyiz. Meunyoe istilah bahasa kitab, pungo definisinya tidak ada perbedaan. Gadôh tamyiz. Ék pih bu kan. Bu pih ék cit. Maka ureuëng watèe ipeupungo pungo droe, ci jok ék ipajoh. Meunyoe ipajoh ék, nyan beutôi pungo. Meunyoe han item pajoh ék, gohlom pungo. Meunyan cit, taci jok bu. Peue ka jok ék keu kèe kheun, nyan berarti nyoe pungo. Berarti meunyoe ureuëng nyang hana lé tamyiz, tidak bisa membedakan yang baik dengan yang buruk, itu tidak normal. Kon taleuek mantong, han jatuh. Seuseumayang hana wajéb. Karena di ateueh rhueng donya nyoe, nyang na pré seumayang dua droe ureuëng. Ureuëng inong saat datang bulan, pungo. Nyang keujeuet, hati-hati meunyoe neutegur ureuëng hana seumayang. Meunyoe waréh ka jeuet, meunyoe pungo baki rak watèe teuntu. Jadi, ureuëng taleuek peurumoh di saat gobnyan hana normal, boh diguna-guna, boh barangkapeue mantong, nyan hana mau tahu geutanyoe. Nyang penting normal peue hana normal. Meunyoe hana normal, hana jatuh taleuek. Mantong sah peurumoh.